Mayap a yabak pu. Biyernes ning katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Yabe tala pu kareng kekatamung panalangin ding intensyones de ring makatuki, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapito Ong, May Atenco Mamaldo, Mario Manyalung, para king kaladua nang makatuki, Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Lambert Carson, Clarence Ariem, Milagros Magno Comando, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu, dalit ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, manyad tang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, sinulu mo reng masakit, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, patawaran mo reng makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, binye me kekami ing kekang sarili, bang pakayapan at pasignangan mu kami, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing lugud a yaluk mu, parating mimigit king maragul diling pamipasyag king makataung kapagnasan, uling maigit kang maula king kekaming pangatau. Panimunan mi ing balang pamiisip mi at balang pamagmalasakit mi king bie, bang ding angganan ning kekaming kaynan at kapintasan, mipapanpan la king panimanman ning kekang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Sisibut na kanita ring bulung, ding tulud, at ding sampaga da ring tanaman, at panaun na ning pamikigera da ring ari. Tinubud neng David i Joab at ding opisyal na, ampo ding sablang sundalus ning Israel, at sibut da la ring Amonita, at kibkuban de ing Raba. E ya meko king Jerusalem i David. Minsan agad panapun, metudtud ya i David ban magpainawa. Kagising na, miglakad-lakad ya babo ning palasyu. Karin ne ikit ing malagung babaing mandilu king bale na. Pengutang na nung ninu ing babaing ita. Sinabi ra king ita i Batseba, ing anak nang Eliam, at asawa nang Uria a Hiteo. Mitubug yang tawan na bareng dakitan i Batseba, a kayari-yari na pa kanitang meglinis king katawan na. Agpang king aduanan ning kautusan tungkil king pamagregla. Sipingan neng David, at kaybat na nita, minuli ne i Batseba. Inya mebuktut ya i Batseba, at pepabalu na iti kang David. Kanita, peparala yang amanu i David kang Joab at ngana, "Joab, idala me kanaku i Uria a Hiteo." Inya, tinubud neng Joab i Uria kang David. Karas nang Uria keta nang David ing kabilyan nang Joab at ding sundalos a makilaban. Kaybat, nganang David, "Muli na ka, ban painawa ka." Meko ya i Uria at peparala nang David ing pasalubung na para king pibale-bale nang Uria. Dapot e minuli king bale i Uria. Metudtud yang kayabe ning guardia ning ari king pasbul dalan ning palasyo. Abalita nang David king e ya minuli bale i Uria, inya kitang na, "Maluat ka mu ring ala king pamilya mu, obat e ka minuli kekayu?" Kinumbara neng David makiapun i Uria at pelasing ne. Dapot e ya pa mu rin minuli i Uria king bale na. Kinua ne ing ulas na at metudtud ya kayabe ning guardia ning palasyo. Kabukasan, sinulat ya i David kang Joab at peparala ne kang Uria. Ngana ning sulat, "I Uria yang isabak mu king pekamabagsik a labanan. Kaybat, lakwan me at paburen meng apate da ring kalaban. Inyang lusuban da ne ing syudad da ring kalaban, inutusan neng Joab i Uria ban ya ing makiarap karing kalaban a mas masikan kesa karela. Linwal la ring memalen ning kalaban a syudad ban labanan la ring sundalos a panimunan nang Joab. Mete la ring mapilan karing opisyal nang David. Metung ya karing mete i Urias a Hiteo." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kakung kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Balu ku ring kakung pamanyalansang, at dati ding kakung kasalanan. Parati lang atsu king kanakung kaisipan, mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang marawak king arapan mu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Matulid ing aku, atulan mu ku. Makatuliran ing aku, parsan mu ku. Marawak na ku, manibat pa inyang mibait ku. Manibat inyang penaglira ku, makasalanan na ku. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Katwan mu king tula at saya, bista man pepasakitan mu ku at pepalasan. Makanyan man, tumula kung pasibayu, kalingwan mu na lang kakung kasalanan, at buran sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Pasalamat ko king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning keyang mensahe, manatili sa kekayu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, ing kayarian ning Dios apaiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang diptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo, sibut at lumabung ing bini, at e na kamalayan nung makananu. Ing gabun ya ing balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan nang agad ning mananaman uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring apakiwangis ing kayarian ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tayang ailarawan? Kawangis ne ning metung a butul a mustasa ing pekamalating dili kareng sablang bini a kingwa ning metung a tau at tenam ne king gabun. Dapot kabud milamnan ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili kareng sablang gule. Mikasanga ya mangaragul, uli nita makapanyali la kareng sanga na. Menaral i Jesus kareng tau king kapamilatan ning dakal a talimhaga kawangis da reti, agpang king abut dang intindian. E ya menaral karela a e no ginamit talimhaga. Dapot ning ala neng akayabe, nune mu ing keyang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan na ning talimhaga. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Atin tang kasabian king English, everything start in a small beginning. Ing egana-ganang bage keti king yatu, iti megumpisa king malati. Ika ya pu, anyang mibait ko keti king yatu, butakal na kayu. Ali, Megumpisa tamung metung anak a malati. O kaya pu king business. O, dati kanu ing SM, keta ya mung malating tindahan king Carriedo. Pero ngeni, maski ukarin ating SM. At e la mu pu kabud tindahan nune reti super malls la. Ne? Kaya, ing egana-ganang bage keti king yatu, iti megumpisa king malati. Agyang naman king kasalanan. Ing kasalanan, iti megumpisa king malati. Nung dimdam taya ing kekatang mumunang pamamasa, makananu yang mikasala ya ring David. O, kaybat nang metudtud. O, minukyat ya ketang babo ning tori ning kayang palasyu. At kabang maglakad-lakad ya king tori ning palasyu ning ikit na, metung yang babaing magdilu, sinilip ne, at kanita, ya ke lagwan ya. At pengutang na ninu itang babaing ita. At sinabi da, ya pin i Betsheba. At i Betsheba, ya pin ya ing asawa na ning kayang commander ning militar, i Urias. At nanung gewa na? O, sipingan ne i Betsheba. At e nya sipingan, nune ya pang meging sangkan king pangamate ning kayang general. Bakit? Kasi iya dela ne king metung a gera at sinabi na king kayang menibala, o, pabren me yang dili karin, makilaban. O, makilaban ya king gera ing general mu, ala yang kayabe, e mate. Kaya pu, itang kasalanan megumpisa ketang malati, at iti meragul, kalupa ning gewa na ning pamikasala nang David. Pero, ing pung kayapan, iti megumpisa mu naman king malati. Kaya pu nung dimdam taya ing kekatang ebanghelyu, ing Ginu sasabian ne kekatamu, makananu taya nganang ilarawan ing kayarian ning Dios, at ya ginamit yang mangalating karanasan. Ngana, kalupa na ngana nitang metung a taung sasalbag bini, kaybat nang sinalbag bini, o, pabren na na. E na balu nung makananu iting dagul. E na balu nung makananu iting mamunga. Potang dagul, mamuku, at mikalaman ing bunga, at kanita ngana potang panaun na ning palutan, pulutan na na iti uling miras neng oras ning pamamalut. Kaya megumpisa ketang malating kapagnasan na nining sasalbag bini, at kaybat iting kayang silbag meragul angga ketang panaun na iti memunga at iti pinupul da. At kalupa na mu naman ngana ning metung a butil ning mustasa, yang pekamalating dili kareng sablang bini. Pero anyang iti tinubu ya, iti meragul ya at menyanga, at deng sablang ayup deti karin la menyale. At kaniti ngana, makanyan taya apakiwangis ing kayarian na ning Dios. Ikayu pu kaya, nanu nang ing tenam yu king kekayung bie? Tinanam kayung malating karukan o tinanam kayung malating kayapan? Tandanan tamu, istu itang kasabian, everything starts with a small beginning. Itang tenam mung karukan, nung iti e mu agad pinutut, iti dagul. Ne? Kalupa ing milyari kang David. Pero, nung ing malating kayapan a gewa mu, nung iti tenam mu at sinundu mung gewa, iting mamungang dakal a kayapan. Karing kekayung anak, nanu na ing tenam yung kayapan? Neng kaya akakit ku pu reng magserpisamban, uling sigurung deng anak da, tenam da ring karelang pengari, ing kasayuan king pisamban. Ngeni akakit mu, agyang ngeni ila, susuyu la king pisamban. Ne? Itang tena mung milating kasalpantayanan a kasuyuan, ngeni pupupulan mu na, ne? Pupupulan mu ikang pengari, uling ikit mu iti na tena mu karela at pakiapusan da ka. Aganaka ke pu itang kanakung estudyante kanita king seminaryo. Wa, e ya pu meging pari. Pero ngeni atin ya pung doctoral degree in philosophy. At balu yu kung nu ya megaral? The University of Salamanca king Spain. Metung kareng pekamatuang university keti king Pilipinas, o king mabilug a yatu, aku wari, ne? Karin king Espanya, ne? At balu yu pu, makananu ya kanung, makananu yang mitanam ita king keyang sarili. Aku pu, migtaka ku kaya, minsan mikit kami king metung ordination, uling me-ordain ya ing kayang kaklasi. Lepitan na ku, ana kanaku, "Among, thank you very much pu. Uling chinyalenge mu ku nyang magaral ku." Nanu wari sinabi ku keka nyang magaral ka aku? Kasi pu pekatandanan ku ngana, anyang magaral ku ngana, sinabi mu, metung kang Ferrari. Pero ing pulayi mu, balamu saraw mu. Ing buri ku sabian kanita, kabiasnan mu. Pero, e mu utilize, e mu gamitan itang kekang kabiasnan. Uling, ne, matamad kang mag-aral. Ne? Tindanan na pu kanu ita king sarili na at me-challenge ya. At mag-umpisa kanita, o, semasa nang megaral, anggang iya, meyari yang philosophy, kaybat nang meyaring philosophy, mag-apply yang scholarship king abroad. At kanita metanggap ya king kayang scholarship, at ngeni metung yang Doctor of Philosophy. Ne? Ketang tena mu, sabi ku sarili ku, ketang tena mung malati, keni ngan a kaiti. Pero ngeni, melapung. Ne? Kaya pu, nung lalawen tamu, o, ing bage keti king yatu, mag-umpisa king malati. King kasalanan muna, mag-umpisa king malati na dapat pututan. Pero ing kayapan na mag-umpisa king malati, na iti dapat mung palabungan. Uling aliwa ing magobra, nune ing grasya ning Dios yang magobra. At siya mismu, yang palabung king kayapan na itamu tenam tamu. Kakaluguran kung kapatad, manalangin ta king Ibpa tang mapamakalulu, king Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu king pusu nang Jesus, metung alang anggang kalam ning lugud at ngatang manalangin, Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Ita ngan pu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masulung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentru ning divinung lugud, a mikataun tau, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibibie la king tune lugud at pamikaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatamung makatipun keti king lugud nang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub, maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Panalangin ring kapasalamatan ampong kapagnasan nang Richard Chona Yumul ning pagapit ong king birthday nang May Atengco Mario Manyalung, para king kaladua nang Jose, Roman Senior, Junior, Antonio, Iluminada, Juanita, Alejandra, Lambert, Milagros, panalangin tala king Ginu. Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Aduan taya ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. O Dios ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus, a kayang anak, dapot pigdala na kaming kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king lugud mi keya at maglarin karing kekeng kasalanan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Purihin Dios, metung sikluban kekang kayapan. Tinggap mi iti para king iti maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Purihin Dios, metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak, para kekami maging yang inuman ning kaladua. Purihin Dios kapilan man. Purihin Dios kapilan man. Purihin Dios. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekaming ain. Ipaintulut mung papagbanalan da kami at pagdalang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Kaya binaya mu ing sablang bage, at dinan mu kekang dake king kaganapan a bisa man Dios ya, nilubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang ini ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leon a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose king esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, kareng amanung tiru na kekata ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kaharian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios. A milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Ginu, mapalad tang mayaus karing apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ibrahim. Nakapapalay. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasulungan na ke sana king lugud mi ing bayung bie a ipigkalub mu, at papanatilian na ke sana king tula ning kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Misa midaun ne, mie tana king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu.